International Finance Corporation sei hadi'a dezenvolvimentu merkadu kafé iha futuru. Reprezentante International Finance Corporation, David Friedman, informa asuntu ne'e hafoin halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, sesta-feira, loron 5 fulan Janeiru tinan ne'e. Friedman hatete, enkontru ho Xefe Estadu ne'e ko'alia kona-ba dezenvolvimentu setór kafé, no mós rona desizaun ho ideia balun husi Xefe Estadu, husi Xefe Estadu rasik, oinsá mak bele koopera no dezenvolve setór kafé iha Timor-Leste. No iha enkontru ne'e, Xefe Estadu rasik preokupa kona-ba padraun moris to'os kafé na'in sira-nian, no mós merkadoria, atu oinsá mak bele hadi'a iha futuru. Diskute kona-ba dezenvolvimentu ba setór kafé. Rona vizaun no ideia balun husi Prezidente, no mós diskute oinsá ita bele koopera hodi dezenvolve setór kafé. Husi Prezidente, nia preokupa uitoan kona-ba produsaun, no mós kona-ba padraun moris ba to'os na'in kafé. Nia mós preokupa kona-ba asesu ba merkadu, no mós oinsá ba futuru ita bele hadi'a. Dezenvolve kafé. Rezultadu, hanesan desizaun, komitmentu husi enkontru ohin nian, maka ba oin IFC sei koopera ho entidade sira seluk atu dezenvolve konseitu no mós proposta ba inisiativa sira oinsá ita bele hadi'a kafé iha futuru. Husi Prezidente nia mós fó hanoin balun ba IFC, no mós nia mós nia partilla nia esperiénsia, nia perspetiva kona-ba dezenvolvimentu kafé iha pasadu, no mós vizaun ba futuru. Nia mós temi kona-ba planu tinan ida-ne'e, no mós planu tinan tuirmai. No nia mós hato'o vizaun ida klaru katak ita presiza servisu liuhusi parseria entre setór públiku, setór privadu, no mós hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira. Sin, IFC nia natureza maka nia ajénsia internasionál ne'ebé foka ba dezenvolvimentu setór privadu, ho objetivu atu kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku, mas liuhusi dezenvolvimentu setór privadu. Durante tempu ne'ebé IFC servisu iha Timor-Leste, ami koopera ho ajénsia finanseiru sira, liuliu iha mikrofinansas, inklui Caibau no mós Moris rasik. Ami mós koopera ho governu hodi hadi'a ambiente negósiu, no mós atu dezenvolve projetu PPP, inkluindu Portu Tiba. Husi IFC, ami parte husi grupu Banku Mundiál. Ami-nia parseiru Banku Mundiál, sira fó sai, kada fulan ne'e, sira fó sai relatóriu kona-ba ekonomia Timor-Leste. Entaun, se ita hakarak hatene kle'an kona-ba lala'ok ekonomia, ita bele haree relatóriu sira ne'ebé fó sai husi Banku Mundiál. Husi IFC rasik, ita haree katak maske ho esforsu tomak, ita seidauk konsege dezenvolve ita-nia setór privadu ho to'o nivel ne'ebé ita hakarak. Entaun, ita tenta nafatin koopera ho entidade sira hotu ne'ebé relevante atu aselera prosesu dezenvolvimentu setór privadu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.